Sonidos de la Tierra es mucho más que música. Es un movimiento cultural y social de más de 14.000 niños, adolescentes y jóvenes de 172 comunidades de todo el Paraguay. Ellos demuestran que la unión es posible, a pesar de las diferencias y las distancias. Es la cosecha de otro modo de ver y educar, de creer en el potencial dormido de nuestros niños. Por los 10 años de Sonidos de la Tierra y los 50 de los Rolling Stones, juntamos a más de 2.000 jóvenes para homenajearlos. Con tu ayuda queremos que este video se convierta en el más visto de Paraguay, superando 1 millón de vistas y así llegue hasta los mismos Rolling Stones para que ellos den un mensaje de aliento a todos los jóvenes músicos de Paraguay. Entre todos podemos hacer que la música siga cambiando historias.